Ijen titiang manguning sakewanten ratu yen kedados tunas titiang ijen titiang galah amatre kemaon gumanti titiang pacang muali ngaturuni ngayang makewiwitan kewentenan kadi sapuniki aja tenggak Sat makegalahe puniki anggen titiang nangehang urip titiang ratu asa punike atur dane wayan tamtam mangendoratu semi tata nemangkin puniki titiang pacang ngaturuni ngayang mawasana Jokori Dewo pacang preside tinglas tatas ring paundukane maring titiang lile napi makoyuktine saneng awanang kadimangkin puniki titiang kandap nemangkin jago tatasang titiang ring Jokori Dewo ngoni dalu titiang mole asa puniki uwitane ratu pemekas ibisande dinap kale tengah ratrine uenten puniki arte sane keniang titiang galang ende semalihe munguing artesane keniang titiang punike merupa gelang mas turmaning dumilah pisan Masoco inten mutiara
padirase ango pisan titiang nyingakin duaning indik sesocan gelange puniki tanju wenten lian uantah inten rauh ring mutiara sane pekebior-bior dumilah pisan kupu rawah wengi maduluran taler teng kejutan kadi-kadi manah titiange duaning sane makto barange punike dina kalewengi bisande tanjo wenten sios uantahipun ni kekupu aradu ngutang ditu yen sampun api minab tetujoni puni kekupu dados gelange punike kekutang ring genah titiange mererepan Mareng genang pakolem purun titiang aturang sapunike boyo jesangkaning titiang ngawi-ngawi ratu nanging yukti wantah asapunike ring genah titiang nginep ikekupu punike ngutang gelange puniki ngopayete kemot nubo yen dados keaturang titiang kewanten ampurayang pisana ratu kemanah antuk titiang menawi tesampun ngagen pisani puni kekupu pacang ngerauhin dewek titiange turmaning lantur arisipun nubo inggian dewek titiange reng minuman sanel pemekasne kekupu punike bares pisan ring titiang kijen titiang minuman sane nglegayang kayun irike sampun kedagingin tubuh sapunike lantaran asapunike wiyakti lantarane mawinan sekadi mangkin puniki kesidan ide diah adnyoswari nebusin petakon titiange sumangdane cokori dewo taler sauninge punika ratu cingakini inggih ne mangkin ambil titiang puniki ratu rarisang ledang cokori dewo nyuryanin kewentenan gelange puniki
Sang Prabu tedon ngeling-eling duaning asapunike atur danewayan tamtam mekadi desang Prabu kelintang katenggamu pisan tur maning ngeraris ide tedun saking pelinggiane tur maning gumanti pacang nyuryanin nganeng-neng kewentenan gelange punike kelingan pinggalit ditu disampune ketatasin eling rarisi desang Prabu ring indik gelange sane kebaktolih danewayan tamtam buasanan sang ayu dia punike nenten jewenten lian wantah busanan putrani dene ide dia Anyuswari sang Prabu rare semua yin sane mangkin ngantenang kewentenane asapunike ngawanang rarisi desang Prabu duh kitu pisan Duh sang ayu sah ngeraris ide ngeruntuhang pengani kering putra nidone ya tenanyane jua tinggarang nah kene malu aji tekiningi dewa cening sang ajegeg nejani tegarang tuturang kengken sujatine Prabu masiyat lintang dukeng asapunike idengani kemajeng ring putra nidene meduluranan pikayunan ide kelintang duke pisan reng puatrane Raden Dewi merasa kemat pisan ide nyingakin kewentenan putra nidene itu dia Anyuswari mawinan bendu dari side dua satria utama duh cening putra
putra najine dewa sang ajegek tunggudiang kene laksanan ceninge nedongiyo sudarman sang marago satrio apang cening pedas manying sing lekpi mirip ulian besdot kenah ceninge lakar menang sing jeng hitungan cening buin tekening nayo wiwekan ceningin tu lepas tekening kepatutan sesana Datan jati Ratu luwe Nah nejani ngenah meciri suburagan dewone sing jesaje ratu mau tamu mengaran rusuh dua-dua bina bedik aji nyatu tekening cening solah ane kene tenenan mula sing kepatutan kegamel tekening sang ngagemin kesatrian ne subumadan satrio dudu solah nyasa reng laksano jen keawanan kitu cening ayu dadi nadungan te solah ceninge tekening sesanan sang ngagemin satrio mulu singjel nyak manut lepas joh untuk cening Bapa jani momoyane yen kene tenyenunduke ngawit tulijani aji sing jenu lakar ngugu idewo yatin ipun buino bolong poh tinglas subobenaji ngenehang sujatine idewo kalah nih cening jeneng kasareng payudan nejani ngaku cening kalah cening di payudan apeng terang cening Raden Dewi matur sembah wawa sapuni keruntuh pawacanani desang Prabu ne mangkin nyawis putrani dene matur ampura sang seribu inggih nawegan ampurayang titiang aji agung asapuni kengawit aturi dediah Anyoswari yati wanteng
Uyak tipisan sekadi sane sampun katurang olehipun niwayan tamtam adok kang ratuma alihe sakewanten sampunan aji sang sayo boyoke pececenthokane puniki durung muastu puput nemangkin anelang titiang malih haji ngadu ayam iyan upami umpama yang sekadi anak ngadu ayam maka kelecan niki durung muastu puput leban nyani durung puput minabke puniki wau nengah pare pejalan leb-lebanipun ayam Dios tuarawa kaperuputang inggih nemangkin mangno nenten nungkak ngiring lanturang mangno muastu puput ya diastu ke ngantos keperuputan titiang nenten jejejeh Haji Agung pet padoti yang ke yan disampune puput indik pececenthokane puniki kalau punike meciri raris tiang kandap ledang ratu ngawin ayang nanggoti tiang kalau punike sapun api jesane sampun manut ring daging pesewo marane lautang rarisang durus suk serahan titiang puniki ring iwayan tamtam Haji sang Prabu ida sueca rian tukana sapunike atur putrani dene mawinane mangkin sang kaning ledang suwece ide sang Prabu mapice galah Nuras dewan ipun tanding nah cening ayu ien kedo nyen pengidih ceninge lautang tandingin yo iwayan tamtam totonan apeng kati peragat cening Raden Dewi rares ngandika ri sampune wenten sapunike duh pawecanan ide sang Prabu mekadi dediah adnya suarine mangkin muali mawecana
lawatang tam tebusin ngewang-wang dane wayan tam-tam mung wing runtuh pawecanan idone udoh nete wayan tam-tam nah ane busan saja apa ane orahang tam-tam totonan kewale nejani gelah ganten ngelah gilirang lautan tampenin ne wayan tam-tam dua petek kone jani buin sing jeliu nyen gelah metakon tekening wayan tuah daduo petakon gelahe ya mon wanta pupu tu sing jadolen tuayan tam-tam adu aneka sengguh Iamo kelawaning niamo beratane totonan nejani lautang tebusin peragat amontu petakon gelake tekening wayan indayang jani datasang nah tegarang nejani apeng terang wayan nartayang paundukan ane takonang gelah busan totonan hiok tuhu tam riri ien saja nyen side ben wayan nebusin petakon gelahi maruk ditunyen gelah ngugu sakti saja tam-tam nyadia ingsun mama yakin beli tam-tam buine manut tekening daging pesewo marane kalau ditunyen dadi buktian gelah sing jetulak nyadio gelah rakar memanyakin ragan beline beli tam-tam bagus item kenyeraman anggal inggih wantah asa punika puput kebaos penganikan ide dia adnya suarine mangkin nual dan wayan tam-tam matur meduluran antuk semito manis ampurati tiang ngawagin inggih ining indik punika sane takenang raturing titiang ne mangkin titiang pacang nebusin kemauan ampurayang sekadi ngadab-ngadabin titiang puniki durus tanpa khianeng iwang buine ien padenyen malih aja bos iwang atur titiange nebusin indike punike kalau ditu rarisang tampah titiang ratu tugel baong titiange jabot jiwan titiang mangkin pangtusing buin titiang muali ke pondok tiange lautang pademan cabut jiwa parimanan titiange ratu
Nista dan apa haji kedik nenten jengelah nyen titiang rasa sayang tekening dewek duaning titiang sampun merasa ring dewek tiange puniki wantah jatmo niste kelintang niste damo titiang nyerwadi dados manusia Tuan sayang reng dewek junggul maku cutetne lasyo sampun titiang ring dewek titiange malih ke kelintang belog tanuning ring punapi Dios tu mati selantang jalan Iya dia setuju pacang lampus ring tengah margine kadi dewek titiange puniki Tampak romaging pemekas akedik tapak batis nyentiang sing jade ngelah nyet lakar munur Ratu Hayu becekang ratu mi rengaman inggih nemangkin ngawit titiang pacang aturang ratu sang makomanik jagat mesire elingan nemangkin becik-becik karatu Ya maikan salah wiwitin titiang nemangkin nartayang ring sane kebaos iamu punike dados ne manut ring tutur sane sai pireng titiang puniketan jewenten lian wantah kepatutan gegamelan idesang larang bude memutusang salah luwe ide wantah sane sampun meresidayang mutusang inggian budi laksana sane utama sane manut ring daging agama Muading Sri ya semalih yening manut ring daging lontar agamone ketah punika sampun kebaos budi gami seriase ratu sanga jegeg dosa silo
sampun te mersidayang antuk ngelarangin dik punike sampun janten wenten dasar melaksana sane keucap dasusila punike sampun kelangkungin nantuk ide dan lingung daging yang gumi mawasana mersidayang antuk nenten jemalih eling ring daging jagate diat wan takhasat pemekasne sampun rekido mersidayang antuk ngamel solah kediat mikan nenten jangkayang selantang urip penguasin kanirwano lantur mangkin aturang titiang yen munguing pengulatiane tanjo enten lian ngupaye mangne presiden tuk rewekasan ngungsi sane kebaos kenirwanane punike soleh luhen sai punike sane ngawanang ring rinap kalau pacang melaksana metingkah tan mari-mari setate metaki-taki punike wantah satma keanggen sesuluh mangne melaksana nenten lepas ring kepatutan kata ibu inggih yen mungwing sane sampun atur ningayang titiang ring ratu sane wau punike yen petek titiang akeh nyane ya. Ada sawan takhapuan niku punike sampun dase akeh nyane jangkep sampun kepatutan sane sandang atur ningayang titiang bacakan inggih hampurayang titiang ratu amunike mersidayang antuk titiang ngaturang munguing wewacakan sane kebaos iamu punike mawi wekean olas
sane mangkin lanturang titiang malih mang jati-jati tinglas siki-siki jago dartayang titiang ingyan punike kaping ajeng wenten sane kebaos olas asih sayang ring sesamen ngalap kasangat munyemlah selanturne setade ngandap kasor ring sesamen tur maning nenten jenanin mawacana ngandike yatu mebaos sane kasar-kasar pagah mangas titi widi aler lajer langgeng tan mari rahina wengi ngastawa majeng ringi desang yang widiwase menerimo norot selanturne malih haturang titiang mersidayang pacang nampen paice manut ring sane sampun kesuwecanen kesugihan dan kau hitung asapunike taler nenten jemalih pacang wilangin indik kesukaan jagat napi malih sane kebaos kesugihan punike nenten jenanin punike kaitungan pagah surya mentang pemekas newantah langgeng pisan ieu numpamayang tan bine sekadi desang yang surya ritat kalau nyunar jagate puniki nenten jengitung pangkung nenten jengitung jurang sampun yang kaptami inggih rasa yang titiang sampun dase makeh nyane sampun jangkep punika ratu katak ipun bacakan dasa silong pemekas wantah asa punike munguing akeh wewacakan sane kasengguh dasa sila punike kekalewan
malih punika nanging purune mangkin titiang lanturang tiyo sering punika taler wenten kekalih sanes sandang elingan pisan punika runtuhtene ngagem saya punika taler pinak keduluran utawi reruntutan sanes sampun dartayang titiang wau sandang taler sesai punika gamel suatu kepatutan inggih punika wiwitin titiang saking sane pertama wenten punika asiki sane kebaos kepatutan nanging makayuktine wiwitane punika wantah pat-pat dua welu jalan utami kaping kalih sane wiakti sandang elingan pisan taler wenten kekalih punika kewuwuhin raris antuk kutus akeh nyane jangkep taler daso punika wantah sandang pisan angen dasar gumanti pacang ruruh pemargi sane becik ke lampangane arwanot jati duaning punika wiyakti manuting sastra gama uwantah sanesanan angen lantarang ritat kala pacang ngungsi kenirwanana nika bekal pineh luwung sampun janten punika uyakti wantah satmaka bekel sejeroning manusane maurip iri-kiring jagat sekalone sane pinih becik ke kasakane tandingan yen sampun temer sidaya ngantuk ngagem sane atur ningayang titiang diwau punika ring cokori dewa sampun janten pacang mersidaya ngelepas sekananing duh kita kebawa sampun suka menerus suka tanpa wali duka jenek ring pikayunan puani kali mulai
Lan jewenten lian malih wantah sane patpat sane kebaos catur bekel wuwuhin malih ring daso sila sane katah nyane daso punike sane sandang angon bekel ritat kalo riwekasan pacang muali ke sunio loko nemu ayu suat memanjakin sawang mawasana preside pacang manggih rahayu nunggal ring ide sangyang widi kebaos puniko morsar tem jaga diteu ce iti darmo nenten jemalih pacang mualiman resti ke jagat sekalone niamon ken mangkin malih asiki titiang pacang nampenin nebusin pitaken cokori dewa sane kebaos niamo punike mangkin lanturang titiang ngaturang taler wantah dasar sane wiakti becik pisan angen dasar melaksana ya temetingkah solak siwa nyeri dan ien manut ring daging sastra kepatutan punika kocap wantah gegamelan ide sang sane nglarang siwa setate nyih nayang kesucian bin tunggal kapti ien binayang nemangkin wantah sekadi margi ia diastu kewenten kekalih umpamine kemaon tetujone wantah asiki sepuane dok sang dewi inggih nawegan pisan wantah sapunike makuyaktiane manut ring tutur rauh ring buku sanenanen wacen titiang pangongsen done maku pemekas unteng pengulatiane wantah asiki tunggal pateh ia diastu
pangucape lian wenten kebaos yamo wenten kebaos niamo yuktine punika wantah asiki Ia nemukeun nirwana dan jewenten lian pinakolantaran gumanti pacangungsi kenirwanan. Nah, suwat madi mai mawasan nenten jemalih muali pacang nyerwadi ke jagat pada manggo tur maning janten sampun pacang lepas ering keduh kitan duaning nenten muali pacang maurip nikol bekel jelem taler nenten jemalih pacang kebatang negen ane madan jele ane madan kaon kelawan patute buku manusane ane ado nu hidup dini di jagat sekalone salah siwa nemo kadang inggih malih nemangkin lanturang titiang mawiwit sangkaning lajer ngambel tur ngemargiang solah sang nganutin siwo punika setetemai ngeneng sampun janten nenten jepatut pacang melaksana sane tungkas ring kepatutan pemekasne tan mari ngambel laksana sane suci luang ida nyusup alas tur maning setatu hidup pacang mepi kayun jagelungo mereka nyelup sup ring betur maning sepisan kebaos alas ageng punika muatapa doreng Wanogiri dulurin malih antuk pageh hidone ngelarang tapo baratu iri kering tengah alase mawedaman tiada suci rahin wengi nenten jetlat-latan mari ngoncar wede sane suci rauhing metir teatra Itam
tambang ngonengi mangan nanging dikenjekana sapunike mekadi dane wayan tamtam ne mangkin uning ayang titiang meresidayang dane bangun ngimang-imang nyagrep kewentenan ide dia Adnyaswari nyop nyangkol ngelawanin sekadi ngelawan-lawanin ngangseh-ngangsehang dane wayan tamtam nyauk tur maning nyangkol anggan idone Maguyaga sarang sang Dewi muastu kalone punike meruket sareng kekalih megebe-gebegan pinggalekan ya kamu meresidayang kalau punike dane wayan tamtam nyagrep tur maning ngembus gelang ide dia Adnyaswari saking tangan idone gablak ngobatang lawangan pemekas nenten jekra sayangan tukide nemangkin ide gegeson medal saking kamare tur maning megedeblak ngubet lawang ide dia Adnyaswari gelang ekang kebang gelis mekadi dane wayan tamtam nemangkin digelis ngeng kebang gelange punike ngosen ditu riwawa sapunike dadosne wau dane wayan tamtam marasering dewek danene raga kena babongokan yuktine wantah ragandanene punike kekenen antuk nayo keblog-blog Raden Dewi ngeles lanturang titiang nemangkin ngundag daging satune uning ayang titiang mekadi dediah Adnyaswari risampun presido medal saking kamare digelis raris muali pacang kapuri ngeranjing ke nenten je keceritayang mungguing pemargan ide dia Adnyaswari keceritayang mangkin sampun reki preside rawuh tur maning gegeson ide ngeranjing kapurian wangin
malih nenten jemal walinin titiang mungguing kewentenan idene dina kalaning wengi punika samang Sang Hyang Rawi kocapan mangkin sampun reki jagati semengan mijili desang yang meredanggo dipati mawadan tangkel sami kalau punika raris aturuning ayang titiang sewatek bau dande dato mantrin purine sami pada tangkil mereka kebencingan desampune maka telung semalih ngenjek sampun ring daging panumayan idediah adnya suari kelawan dane wayan tam-tam tigang rahina tigang wengi sampun reki ngenjek kalau mangkin puniki kebaos Sang Prabu kalihan kalau punika raris mekadide Sang Prabu lingsir makumiwah putra nidone ide diah adnya suari kepeseban domi medal rariside saking puri ngungsi genah bale penangkilane dawuh telu yen iwang kalau punika minab sampun ngenjek ring jam 3 puniki kaucap ebak wenging penangkilan sampun ngebek iri kuring bare penangkilane watek panjak mesire bau dande dato mantri sampun mejeljel sami padorauh Prabu mangandika pemempengerami wasa punika kewentenan ring bale penangkilane sang kaning ledang sane mangkin ide Sang Prabu ngeruntuhang pawecana udah
Ete cening dia hadnya Swari Dewo putra najine tuahi Dewo sing jadelen asapunika pemekas ketel penganikan ide sampun kahinawab kene temalu aji tekening idewo suwire subo ngenjek tekening janji ni dewone menejani subo kemiri bidewo side lakar nebusin buku petakon yoi tam-tam totonan cening sida Iyen manute tekening panumayan ceningi telun jani subuh genep dadi dinone jani dewo kepatutan apang side nampenin nyawab petakon yoi wayan tam-tam mah pesan item-tem nguni nah ane jani dab-dabang ragan dewone lautang apuluir ane takonan tekening yoi wayan tam-tam ane pidan totonan ne jani cening apang side nimpalin dua sedewa anak ayu nah apang tusing bes mekelo mecangcang dini yoi wayan tam-tam gemo subuh lautang ceneng ayu asapunike penganikan ide sang Prabu Majeng ring putra nidone telas mungkin ujangan yen side kenyen beng cening apeng jati-jati terang pesan apeng tinglas ane madan telas totonan lautan dartayang cening ayu Raden Dewi matur sane mangkin mekadi dediah adnya Swari ngeraris ngad pada saho matur ring ajin nide Hinggih ratu pidaging nawegan pisan mamitang lugre titiang ratu sang Prabu ajin titiange iku ngaraneng pemekas nenten jesandang nyenaji sang sayu ring sikian titiange presido mangkin titiang lakar nebusin
punike tan wenten lian yuktine aji wantah ngaraning kawitan punike sane kebaos telas punike duaning punike sampun janten makelantarang kawitan seasing-asing sane wenten iri-kiring jagat sekalone sampun janten lajer nenten perside pacang keni kegodan agung bekian mangkin tebaos sang agung uwi hakti agung pisan kadirase ngebek iri-kiring jagate ya katon norakatona mangkin teulengan kayune rasa-rasa yang jati wenten sane kebaos daging telase punike nanging nenten preside pacang kecingak nike agung mawinan agung sane pinih alit punike kebaosang ya kane suang amat isi semalih keyen manut ring daging tatu agamone kebaos uyapi wiapake meresidayang pacang nagingin seluwirin genah yen digenah sane suung side pacangipun magenah sane mecihne sampun mangkin napi luwir sane kebaos telas punike yuktine patwantah kantun seumur manusane reng jagate masih nyandang waturang titiang ieu nering genah sane alit side pacang megenah
ring buano agunge taler nyandang punika dicenike colok wali-wali titiang aturang iya diapin ring genah sane pinih alit taler nenten jepacang kelet sido pacang magena misi iya diapin ring genah sane sepi taler sido pacang medaging angan-angan iyan nererehang mangkin ring sejeroning angan manusane punike wantah ngaran pengerase umang kedayat reng apa riwaune puput asa punike pawecanani dediah anya suari bih Dewa Ratu Agung humianger ke paru panjak mesire iri kering penangkilan nah tam kecapang lile maning sami par panjak mesire mepajar ngucapang dane wayan tam-tam sampun kandap dan urang bomot punggalan wenten silih sinunggal sane mepajar sapuniki duh neti bowayan tam-tam ulian bes langgah bes juari beteke mai ke jagat Mesir ngadu keduegan nejani tanang sing jebungan mepunggal baong ibune ilang iya ibu nibo pariselsel swireh ulian bes langgah hibone bes pongah hibone lakar nyentokang dewek mai ke jagat Mesir mai hibon kepurin Mesir
ibu sing nawang tekening kawisesan keperadnyanan Gustin dheweke dah dibani ibu teke mai ke Mesir negara wayan tamtam mentang sampun maka pemekasne kalau punika sami reke para panyak-panyak Mesire masa sumbar nya dia mamu galering jabung semalih sami taler pada sampun sedia gumanti wantah pacang nugel baong yoi wayan tamtam iri kering jabayang ieu ri pemempeng ramyo asapunike sesumbar paru panjak-panjak Mesirene mangkin mewali dane wayan tamtam matur majeng ringi desang Prabu wantah watu pidaging mamitang lugre pisan ampurayang titiang ratu sang Prabu iukti kadisane wau napi luwirsane takonan titiang punika wantah patut pisan sekadi sane sampun kedartayang oleh putran Cokoridewo Cempadang tiang kesih dayang maku cutetne napi luwir sane wenten ring keneh titiange sane tunasang titiang itlun mangkin sampun meresidayang ketangapin ketampenin oleh ide dia Adnyoswari icen titiang manguning sakewanten sane mangkin puniki malih titiang nunas galah amatre kemawon ratu yen kedados tunas titiang icenin titiang galah gumanti titiang pacang muali ngatur ningayang kewentenane ring Cokoridewo